Belai ni kutung kothoma kasai phaikha Bubagra Khor Agulini Asbol thwngkhwlao sal kwthang kwthang khoroksa bwrwi romphrejakmani mangpili kasai phaikha. Bwrwino romphrewi nai Asbol thwngkhwlani kwrwngsa khotolo kwlang thangkha, obotwi haino kok silchamung mangpili viral wngwi tongkha tabuk. O bwrwino romphrenai rok sabo tabuk phano mungsa phano saimanya kho, phiyaba obo hai tomung sitra sal kwthang kwthang sabo romphrewi bwrwino aro lengri kwlangkha, abo tabuk belai kheno sumung kotor achaijak. Tai aswk kwrak naimwthang sal kwthang kwthango bahai khe bo bwkha bai tamo uansukmung bai obotwi khe bwrwi bwsano romphre khna, abo bo haino tabuk sumung kotor achai tongo. Patimung twi naimwthang rok bwswk joratwi hojak, bwswk joratwi dakti dakti o romphrenai rokno romwi mano, abo bo tabuk sumung kotor swnglai tonglaikha sijak nukjak lukurok. Nainaidi patima thaio naimwthang rok thangwi bahai khe o bwrwino khorsawi sakham nogo twlang thangkha. Bo bwrwi khwlai khwlai kwlangjakha, tabuk twlang nai tongo. Chwng biyang bol thwngwi tongo. Bwrwi rape khlai kwlangjakha.